agus chum fáilte raibh an deis labhairt faoin ábhar seo. Ní rang mé réití ceap mé go raibh go méid an díospóireacht ar siúil beag an níos déanaí agus bhí mé món agalah a réiteach ach a lenaí mé ra ar rénos. Ní mór do meithans go bhfuil dul chun cén déanta san earnáil seo le blianta nús agus go réimse níos farsinga fostaíochta ar fáil do Gaeilgóirí a bhfuil spéis acu dulí man oibre san earnáil. Tá na puis seo thar a bheith tábhachtach ní amháin na daoine atá ag gobar iontu ach chuna haspáint de gcuoine óga gur féidir lo slí bethe a bhaintse maith trí Gaeilge. Nó spreagan na puis seo micléine atá ag tosú ar an trío level chun mac na bhíanam ar garan bhethe le Gaeilge a ranú do féin don taucaí. Cuim sin na puist mar is oldit in earnáil le Gaeilge an choras Edicus na man chomarsáide an earnáil feibli agus réimsí éagsúla na nalíana. Comat lei sin a ara támuid agsúil agus tatu ar an ólas go mai cospar fuile an go méid fiche fingéad sa bille nua de lína naibrí nua sa státear vís lífa sa Gaeilge nuair a ailteofer bille na teanga efficala go lua istótha. Raibh iorra an seisiún seo, agus go mai spruch gáta sásúil I gceist chun an líon fostaí sin a bhaintse maith. Faríor géir in anón an dul chun cinn, tá leagaí móra agus asnamh le hatans fós san earnáil go háirid sna man chomarsáide. Mar hampla, léiríonn an túrascáil is déanaí ón Commissioner teanga, cé có dá eici agus atá an Gaeilge ar an stáisiún náisiúnta. Go sonrach, Luther sa túrascáil, níls na clár Gaeilge a créileann RTA ach níos lú ná héan faoin géad de na clár helafíse a créileann sé trí céile. Sin in anón dúlgus a bheith ar an gréaltóir náisiúnta réimse cuimsethe clár a chur ar fáil sa teanga sin. In anón na núlgus dilíthúla sin atá ar RTE, tá tepi go hilis go thomláin orthú an Gaeilge a chur chun cinn. Tá an tep seo chodáíire sin go bhfuil sé bhí tucha ag an Commissioner teanga dóibh chun plán feime a réiteach, agus tána sé bhí beag na cart. Tá sé sin donna go leor go bhfuil an Gaeilge nach bhfuil an Gaeilge feicálaach ar RTE ar bríomh créaltóir a comat lei sin tá an teachtracht omláin míceart á chur amach ó hí fostaíochta de ag RTE hiag pobl na Gaeilge. Cén cuí is féidir oibrí le Gaeilge a bhealú I dro slí bethe le RTE agus an corrigéil seo I gceist. Cinse caafar a thuirt ar an sáú dilí seo chuna chintu go mbeidh áit lárnach ag an Gaeilge ar an stáisiún telefíse náisiúnta agus chun Gaeilgóirí óga a bhealú hiag na man chomarsáide Gaeilge. Sa cóthaigh sin, ba tábhacht faoi le ag bant leis an plán feimíthe a bhfuil an Commissioner ag fannacht ar. Mar dúirt me ar nó tá sé bhí beag na cart. Tá muidne mar cos de Gaeilge ar túrascáil a ailtiú. Agus tá sé banan sé leis an ábhar seo, na dúthláin a bhaineann le créaltóireacht na Gaeilge, agus tá meidir a ailtiú. Agus lún mé go sonrach an taide a rinne ollscoil na hÉireann Gaeilge agus choláiste de muireadh an smáil ollscoil Limnig. Agus I gotínta. Bhí an bhirt taidiúirí go láidir den túram go ról simbalaach atá ag an Gaeilge sa créaltóireacht, agus nach bhfuil an teanga á chothú mar theanga bheo san earnáil seo. Sin an taide neamhsplach ó John Walsh agus Rosemary Day. Tá spáineann an taide go raibh ceithre stáisiún chráachtála an nar chréal éon ábhar Gaeilge, agus ceithre stáisiún eile nach raibh ag chréalú ach mírinne gearra sa teanga. Go ginearálta, léiríonn a cuid taide ar úsáid na Gaeilge ar an radio go gréaltar 3.5 uair de Gaeilge ag an man ar stáisiún radio I gotínta. 3.5. Agus go gréaltar na húranta seo ag amana le smuoith de na búc amana cuid acu I lár na híthe. So is fiú an taide sin a léamh a ara
agus an rain, agus ní luúin sibh an taide sin, agus ní luúin sibh an bille atá gealta, agus is asan of mór é sin, chud an fáilte raibh an rud a thugtú dún. Ach tá sé suntasach nach bhfuil an bille lúte an, agus sa bhile sin níl muide caint ach faoi bon cearta. Ar chuid nanamacha a úsáid, sínta fada a úsáid. Bon cearta. Agus ní luúin sibh an túrascáil ón Commissioner Teanga. So, in áíire, ní mór don ditse, barta dhéanamh de réir bhríthar, agus bille na Teanga efficúla a ailse gan tilim welle. Tugu gealtanas dúin, go mai se fáilte an uirthi. Raibh an saora, agus an sin raibh an olog, ach ní railse wé. An sin tháinig tú arás agus thug tú bret imeacht mar leiscéil agus higmé sin, agus corú ar an méir ada a ríise. Le déanaí, Jefniú go raibh sé ar an clár oibre don seisiún seo, ach fós níl tásc ná túrisc ar an mille. So ara an féidir leat a rá an nocht, an dáta a ailseofar an bille. Comat le sin, mar caithíorlach ar an coiste Gaeilge bhí de frivleid agam agus ag na buil ar an gasta taistil ar fud na tíre ó Gaeltacht go Gaeltacht. Agus na téimí ceanan céine tháinig siad sús a ríis agus a ríis. Obair na gapal á dhéanamh ag na coistí Jónacha ar an talamh. Ar wished sríanta, tá sagad é sin ó na cócaman. Obair na gapal á dhéanamh acu agus airgid srínta. Má tá an rialtas I náríre faoi earnáil na Gaeilge. Ní mór dún na coiste Jónacha agus na cócaman ar an talamh. Ní mór dún airgid cuí a chur ar fáil dóibh, ionas go mbeidh siad an leanach de rá leis an oibre atá an obair atá dhéanamh acu. Sin ifir a héin. Ifir a dó, má tá muid I náríre faoin Gaeilge, faoi earnáil na Gaeilge, ní mór don rialtas an géircéim a ahant. Tá géircéim an ó híomh na Gaeilge. In nanón an dul chun céine dá déanta. Tá géircéims na Gaeltachta. Tá sagan é sin go bhfuil laidú suntasach ar líon na cantóirí Gaeilge. Tá sé soléir ón taide atá déanta ag lucht acadúla ar na man commerceáide agus aspa Gaeilge agus an lucht acadúla ó híomh an Gaeilge ag gáil siar. Ní mórdún é sin a ahant. Ní féidir doling glech le faib gan an aibe ahant I dúspára agus an sin plana réiteach agus achuaní cuí a chur ar fáil. Tá ard walla tilse ag cos muintir na Gaeltachta agus na daoine ar an talamh ar fud na tíre atá I mun aibre leanúnach ó híomh na Gaeilgeide. Ach tá gá le plan cuimseach ón rialtas. Tá an stratas fiche blina agan, tá an plan gníomhíocht agan, ach fós in anón sin tá géircéim agan. So ara, mar a dúirt mé, fáiltíom raibh an deis cúpla focail rá sa dáil an seo, ach ní mór dúine mar gáil agus sibse mar rialtas bart a dhéanamh de bhfuair bríthar. Agus a churanúil go bhfuil sibh I náríre fostaíocht a chathú sna Gaeltachta, because tá fostaíocht agus an Gaeilge fitte fúte le chéile. Agus gan é sinna ahant agus an géircéim, baimid an seo a ríis I gceann cúpla bhí ag rá an rud ceanan céine. Gur míle mágad a leis cean cordam. Teach de deiricilírí le a hán.